وجدنا هون هاي هيلس. Vah. Ses kira لو hoş. شانسي ما تشوتنا ولا تلو ما يهم تلو ما بنو. Bunun adı Türkçe'de ışkın. Işkın Doğu Anadolu'nun muzu demektir. Ve benim gibi birisi misafir olarak gelirse memlekete ona verilecek en büyük hediye, en güzel hediye onu alıp işte böyle dağa çıkarırlar. Bu ışkını kendi eliyle böyle kese kese çıkarırlar. Kansere, şekere, her şeye daha da iyi gelir. Yiyenler yesin. Ben şimdi bunu yapıyorum böyle. Doğu Anadolu'nun muzu, doğal muz. Efendim, bakınız aşağıda çok var. Bir daha